Sa headlines kan mga bareta, misis na OFW gadan matapos sa saksakunin sundang kang sayang mister sa Bumbon, Camarines Sur. 3.6 million pesos na kantidad din shabu na recover kan mga otoridad sa drug buy-bust operation sa Naga. Tulong sospek, arestado. Delegasyon kang siyudad kang Naga para sa Batang Pinoy Sports Competition nagbiyahe na pasiring sa probinsya kan Ilocos Sur. MDRR mo kang libmanan, naka-alerto sa mga road crash sa sakop nindang lugar. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Liwat na nakarecover ang mga otoridad din milyones pesos na kantidad din illegal na droga sa nagpapadagos nindang kampanya kontra digdi. Turong persona ang arestado sa ginibong anti-drug buy-bust operation kan subagong aga. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Sa gilid kang tinampo sa Diversion Road, Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad kang Naga, nangyari na pagkasunduan na barakalan ng illegal na droga sa pagultanan kang tulong sospek na sina Benjamin Fernandez, 35 anyos, sarong tricycle driver, taga Everlasting Street, Zone 4, Barangay San Francisco, Iriga City, asin mag-agom na sinda Lolito, asin Melrose del Rosario, kan Barangay Balata, Siyudad kang Naga. Nagabos na aresto kan mga otoridad. Susug ki Police Colonel Nelson Pacalso, City Director kang Naga City Police Office. 3.6 million pesos ang inisyal na kantidad kang na-recover na illegal na droga. Alagad titimbangon giraray ini para sa eksaktong kantidad. So kaninang umaga ay nagkaroon nga ng buy-bust, which is dito nakakuhas tayo ng more or less 500 grams na pinaghihina lang siya worth about more or less 3,600,000 na worth ng shabu. Hindi pa ito yung ititimbangin pa ng maayos to sa crime laboratory. Apo. Kung nakalusot ang nasabing illegal na droga, ibabariwa subot ini sa Siyudad kang Naga asin pagtaray na banuan sa probinsya din Camarines Sur. Accordingly sa initial na binigay sa atin na information, itong illegal drugs na to ay mapupunta sa Naga at sa party din ng Kamsur, sa Pili, sa Rinconada area. Inumaw ni City Councilor Omar Buenafe ang matarayong pong operasyon kang PNP kontra illegal na droga na ibinabagsak sa Siyudad kang Naga. Dakulang accomplishment kan sa tuyang mga operatiba, and we commend them for their good job. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, kasabay kan pag-umaw ni City Councilor Omar Buenafe sa mga otoridad na nakaaresto sa tulong suspek na may darakan 3.6 million pesos na kantidad ng illegal na droga. Nangapudan man ang konsyal sa publiko na magtarabangan sa paagi ng pagsumbong sa mga nakakadudang persona sa saindang kanya-kanyang lugar. Ini-encourage na ang manuaan na magtarabang si mga naoobserbahan nila ng mga activities ng mga illegal, i-report sa mga Padagos pa sa mga bareta, pinapabiripikar na ni Police Colonel Nelson Pacalso sa iyang mga personahe ang record kan mag-agom na nadakop sa anti-drug buy-bust operation kan sumagong amay na pagkaaga digdi sa Siyudad ng Naga. Kabali sa pinag-aaram kung dati nang naimbuelto sa illegal na droga ang mga suspek. Pero bine-verify pa natin kung ano talaga yung kung may previous record sila. Sa iba pang bareta, sa gilid kang salog na sakop kan merkado publiko kan Libmanan, Camarines Sur, ibubugta kan lokal na gobyerno ang mga paratyenda nin paputok ngunit na paabuto na Pasko asin bagong taon. Susog ki Jimuel Guerrero, MGRRMO head, pag-uurulayan panindakan BFP asin PNP kung pirang stalls ang saindang tutugutan na makapagtienda nin paputok sa masunod na mga aldaw. Duman yan sa Pigalag, duman sa may Kataib kang Salo, sa may Pangpang. Yaon yan duman sa may market, doon sa pinakalikod. Yaon yan duman nakapwesto ang mga para tindang paputok. Siguro po maabot na aldaw, mga week, makaigong meeting, ang Municipal Public Peace and Order Council. So,
magkakaigwa ng planning regarding sa papaaboto ng Christmas and New Year celebration. Sa pagbabalik ng news break, misis sinaksak ning sundang kang sayang mister sa Bumbon, Camarines Sur, Gadan. Yan na sin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV. Uri Itlaga, news break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Padagos pa sa mga bareta, MDRRMO kan Banwa ni Libmanan, Camarines Sur nakaalerto sa mga posibleng road crash na sakop kan sa indang lugar ngunya nakapaskuhan. Ang detalles aramon ta sa report ni Jerome Breeze. At para sa firecracker-related incident, ngunya nakapaskuhan. Aksidente sa tinampo na embelto ang mga burat na driver. Anhigot na pigbabantayan kan MDRRMO sa Libmanan. Sigun kay Jemuel Guerrero, an LDRRM officer tukan Libmanan, ngunyan pa sana nakandam na sinda sa mga aksidente sa tinampo lalo na sa mga ginigibong pagtiripon o party na konsay nag-uuruling burata sa kay kansendang bihikulo na nagiging kausa kan aksidente sa tinampo. Number one, sir, siyempre itong mga firecracker-related incidents na may nagkapaputok-putok naman yan. So, yan ang pigano ta. In coordination with the PNP and BFP naman, sir. Second is vehicular accidents dahil aram ta, sir, na dakulon mo yan mga party. Siyempre, pag nag-party, hindi rin yun. So, yan ang medyo inaabangan ta. Na mga disgrasya na related sa nakairenom. So, huwag na kitang mga kakapirang mga incidents hindi na may nakairenom talaga mga tao na naging disgrasya. Nangapunan ng salan opisyal sa mga motorista na maging responsable sa pagmamaneho tanganing maiwasan na maaksidente sa tinampo. So, sa ngaran po kang opisina kang MDRMO as in Public Safety Office, inagadli po sa tuyong mga tagalibmanan na mag-ingat po, na aram to po na dahil siguro ang iba dahil makaiwas talaga dahil mag-inom, tapos malunad pa sa sakyan, mapuli pa sa rin lugar. Pasiguroon po na hindi na kaya, hindi na magpuli, magturog na sana po dyan. As in, iwasan na po garong magparainom ng dakulod kung mapuli pa o malunad pa sa sasakyan. So, saro po yan sa mga
igahagad mi na ingatan manggiraray ang buhay. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa Sapuyang Police Report, daila makakabalik pa sa nasyon kan Kuwait para magtrabaho ang sarong misis sa Banwaanin Bumbon, Camarines Sur matapos ining saksakon kang sa iyang agum gamit ang sundang. Ang detalye sa aramon ta sa report ni Melvin Machado. Sa kamot kang sayang mister na kuta na makakaibahan ni hasta sa pagurang kaiba ang sedang duwang aki natapos ang buhay ni Manilyn Boqueña y Adante, 32 anyos, residente kang barangay Siyempre, Bumbon, Camarines Sur. Ini matapos sa magkadiskusyonan subot ang sospek na si Salvador Boqueña asin ang biktima kasubanggi na napuli sa pananaksak kang mister sa iyang misis. 10 saksak ning sundang ang sinapo kang misis na iyo ang ikinagadan kaini. Susug sa ina kang biktima na si Mrs. Priscilla Adante, posible ang pagsitar kang sayang aki sa agom na maghanap ng trabaho mientras na yaon siya sa abroad ang mitsa kang iwal kang duwa. Apera pa sa pag-iwas kang biktima sa iyang mister. Ang mayor po ka na motibo, di bago siyang abot. Ngunya, nag-ano-ano man na. Naghahanap mong baga siya halimbawa aning trabaho. Tanggo susabihon man, haba ko tanyaw siya man sa ibang bansa, magtrabaho man. Ay dai man ginigibo kan lalaki. Ang ginigibo, at ang rason pa, ang sabi mo ngayon daw, dai ko magtrabaho, basta suportaran sila. Sige ngayon. Yun na ito, pag kaiwalan, siyempre, bago kang abot, naghahanap mo ba ito siguro ning kuyan sa lalaki? Sabi dahil mga hindi pag-intindi kung ano-ano na sa naman pagkakailingan, hahapoton siya kang lalaki, mahali na siya. Yun ang pangyayari. Yun ang nakulang ko yan. Na pighanapan mo siyang trabaho, magtrabaho ko tana, kundi dahil man kaya magtrabaho. Selos, dahil mo po. Kaparati na po yan makakaiba sa silos. Si Mark Adante tugang nanguhod ni Manilyn, nakadalagang pa sa harong kang biktima asin iyo ang nagbuhat para madara sa ospital ang sayang tugang. Yaon siya kang abutan mo sa inaparte kang harong. So may paluwas na po sa sa pinto. Hali po doon sa kwarto. Pero ang tendency karo padulag. Hindi po garo po naghahagad ng tabang. Nagkuraw pa po ito, mama, arok yan. Yun na si Oring Nadong nila. Hindi po, kung huri. Tapos, ano nang ginibo nilo? Pakahiling nilo duguan na siya kang abutan nilo. Alsa ko po to, sir. Tapos? Alsa ko po to si tugang ko. Tapos po, hindi ko kaya magabato na dala ko man po mga ilang sa itong haranin lang. Abot lang naman sa mesa mo. Hindi ko na kaya. Nasa custody niyang Kambumbon Municipal Police Station ang suspect na voluntaryo nagsuko sa barangay matapos ang krimen. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sobraman ang kaanggutan kan ina kang biktima sa iyang manugang na yaon ngunya na nakakulong na sa Bumbon Municipal Police Station. Mayo man subot siyang maitataong mensahe sa manugang imbes ang magapat na padusa kung siya subuot ang masusunod. Mayo po kung maano kan, ang gusto ko nga ni Ken, kung ako saan masusunod, gusto ko bitayon. Anong man silbi ko yan, mamasaya ang ginibong sala so aki ko. Ano taaro niya kaya. Sa iba pang bareta, delegasyon kan Siyudad ng Naga para sa Batang Pinoy nagbiyay na pasiring sa Bigan, Ilocos Sur, ngunya na aldaw. Ang detalye sa aramon taman sa report ni Melvin Machado. Nasa biyahe ng unyan na swimming team kan Siyudad kang Naga pasiring sa Vigan, Ilocos Sur para sa 2022 Batang Pinoy Sports Competition na mapon sa maabot na petsa 17 hasta petsa 22 kang presenting bulan. Kaibahan ni Coach Casey Casaol ang 27 estudyante hali sa mga pribadong eskwelahan kang siyudad na hali man sa man iba-ibang swimming club sa Naga. Bit-bit ang paglaom na makakasungkit ni medalya ang sedang pambato sa swimming kang siyudad. Isang ganyan po, demi po maano po, pero sa swimming team po, igaw man po kaming pambato na lalo na po naka-ready permi ang swimming team. Pag-arog po kayo na big event. Taon-taon pinagigibo subot ang Batang Pinoy, alagad na Oktaba ini huli kang pandemya. Yes po, after usually po annual event niyang kang national. So after po kayan inista po, tapos ngunyan binalik na naman po ang Batang Pinoy.
So yun, naghanda naman po ang mga aki. Mapapalaban ang Batang Pinoy Naga City Delegation sa iba pang event araw kang archery, badminton, tennis, chess asin iba pa. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mga tugang, dosing aldaw na sana, Pasko na. Asin yan, ang katiripunan kan mga bareta mo niya na aldaw. Day malinaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilay ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Umpisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.